لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه: إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجهاد ماض إلى يوم القيامة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muazzaz hazirin, kabile ehteram mere dini báiyo, Tanbihul Gafilin hoi uggwá kitab asé. Kitab híbar mazé ekkán wakiya likké dé, Cék Abdul Wahed bin Ziyad rahmatullah alai, mulke Cámor uggwá boro buzurgo, boro mujahed. Ibáye wakiya boyan gorédde, ítara Rumi ókkol loiyaré mulke Rumor mazé jihad goríbolla tará toiyari gorédde hén hálotor mazé. Mulke Cámor mazé asé, mulke Cámottún tará Rumor mazé hámla goríbo dé. Héçe bóle uggwá bóle nojuwan fua. Aijjó sirif 15 bosór óiye dé. Fua híbar baf bóle yar age cóhid ói giyé goi, baf ó nái fua híbattú. Fua híbar bafe bóle bicí bicí mal ókkol mirasor mazé cúri giyé goi. Toi fua híbaye mojlisor mazé asé, e mojlis híbar mazé Abdul Wahed bin Ziyad rahmatullah alaiye sáñti ókkolore elan gorí diyé dé hondilla, tuáñra jihador toiyari goró. Dui tin dinor bútore tuáñra nalói zogói, hattú hátiyar lager, hattú sóbari lager, hattú soforor zadera, yáni saman ókkol lager. Iín beggún tuáñra dui tin dinor bútore toiyari gorí félo. Te e mojlis híbar mazé bóle uggwá maincé Kuran Pakor uggwá ayat telawot goijjé. Ayat óilde ibáye zibá aññí onorár muúntu foijjí. إن الله اشترى من المؤمنين. Háñthi háñthi Allah taalaye kini loi félaiyé. Hattún? Muúmen ókkolóttun. Muúmen ókkolór jan adde malor bodolar mazé. Háñthi háñthi Allah pak tabaraka wa taalaye muúmen ókkolór jan adde maloré bóle kini loi félaiyé. بأن لهم الجنة. Kiyór bodolar mazé? Jan adde malor bodolar mazé Allah taalaye muúmen ókkolóre bóle jonnot diyé. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. Allah taalaye muúmen ókkolór jan adde maloré bóle kini loi félaiyé. Kiyór bodolar mazé kinné dé? Jonnotor bodolar mazé kinné dé. Muúmen ókkolór jan adde maloré Allaye duniyar mazé loi félaiyé. Allaye mori baade muúmen ókkolóre jan adde mal ínor bodolar mazé bóle jonnot dibo. Allah taalaye Kuran Pakor mazé formaiyé dé. E ayat ibá zettót mazé telawot goijjé, yar baade aró asé ayat, ayator aró ebarot ókkol asé. Toi muúmen ókkolór jan adde maloré to Allaye jonnotor bodolar mazé kini loi félaiyé. Toi muúmen ókkole ki goríbo dé? Jihador mazé zaibo dé nizor jan adde nizor mal loi. Nizor rotor foicá, nizor dukkór foicá, nizor kúdayi, diyarir, nizor mozdurir, nizor mulazamotor foicá ókkol zoma gorí, hátiyar kiniyoré, nizor toiyari nize loiyaré hén goríyoré jihador mazé zaibo dé. Nizor jan ó, nizor mal ó. Ar zonottún hórat magiyoré no, ar zonottún sada tuliyoré no. Há, uggwá manúic mojbur, uggwá manúic gorib. Íbaye lese feçe takká bái no farer, hátiyar nize baze zu gorí no farer, sóbarir entezam nize baze gorí no farer. Manúic íbaye jihade zaibolla maincóttu modot loi fare, híyanolla sañda gorí fare. Mogor sobse behétor óilde Allaye janat de mal dine anor bodolar mazé ki diyé de añáráre? Jonnot diyé de, etolla añáráttu nizor janat de mal dine an Allaré diya foribó. يقاتلون في سبيل الله. Zehón janat de mal Allah taalaye jonnot loiyaré besa kina gorí félaiye, hénore muúmen ókkol zará asé ítara nizor janat de nizor mal loiyaré Allar rastar mazé niyoliyaré jihad goré. Gair ókkol loiyaré ketal goré. فيقتلون ويقتلون. Itará nize yó cóhid ói zagói, oinno maincóre yó haçe. Yián mani añárar fosím mulukor ziyán Islami Emarot asé, ítarar uggúa awaz accíl de hondilla, مارنا مرنا ہمارا کام۔ مارنا مرنا ہمارا کام۔ Yé awaz íba ítara lagai diyé. Allah taalaye hotá yián hoódde. فيقتلون ويقتلون. Itará nize yó gair ókkolore kotol goré, mare. ويقتلون mane baad me itará ki ói zagói? Maitte, maitte, maitte itará cóhid ói zagói. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. Allah taala formadde yián hók wada. Allaye goijjé de hók wada, ziyán Tourator mazé asé, Injilor mazé asé, e Kurane Pak ibár mazé asé. Honó uggúa musolmane nizor janat de, nizor mal loi Allar rastar mazé niyoliyóre jihad goríyóre, kafer ókkol mariyóre zodi nize cóhid ói zagói de óile, Allah pak tabaraka wa taala manúic íbare hámaka hámaka jonnot dibo. Yokinan Allah taalaye manúic íbare jonnot dibo. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Allah taala formadde, ze besa kina tuáñra Allar loiyaré goijjó, nizor janat de malor bodolar mazé jonnotoré tuáñra loiyó. Tuáñra besa kina yián Allaye goijjé de, añárar loi muúmen ókkol loiyaré Allaye goijjé de. Besa kina yiánor mazé tuáñra kúci ó, tuáñra kúci zahir goró. فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. Tuáñra Allar sáte zekkán besa kina goijjó, zekkán lenden goijjó, nizor janat de nizor mal Allaré diyó, yiánor bodolar mazé Allaye tuáñrare jonnot dibo. E besa kina yiánor mazé tuáñra kúci ó, kúci mano. ذلك هو الفوز العظيم. Allah taala formadde, yián óilde sobse boro kamiyabi. Añára yiánoré kamiyab buli buzíle buzí, no buzíle no buzí. Añárar cúñço mikká ma, gura mikká ma, demakor mazé yiánor somoc buc aile aiyók, no aile no aiyók. Añárattú yiánoré ekkán dhoóñr kamiyabir dóil lagile lagók, no lagile no lagók. Kintu Allah taalaye hoódde, Allah taalaye nizor pak zubane hoódde, ذلك هو الفوز العظيم. Muúmen ókkole nizor janat de nizor mal Allaré diyóre, híinor bodolar mazé Allattú jonnotoré loiyé de. E besa kina yián óilde sobse boro kamiyabi. Añárar ahéri moksód ki óibo mori baade? Bos jonnot no né ze? Añárattún edún duk gorá foredde, edún mehénot gorá foredde, edún hoctó gorá foredde, edún duk tokolif faiyóre de asé, añárattún sobor gorí zindigi guzari za foredde, edún hukuk ókkol ada gorá foredde. Bos Allaré razi gorí gorí moutor baade abadul abad cántir zagar mazé foóñsibólla, jonnotor mazé foóñsibólla. Toi ittún aró boro kamiyabi ar ki asé? فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Allah taala formadde, zibáre jahannamottú baca luwa giyé, zibáre jonnotor mazé dakhol gorí diya giyé, bos manúic íba kamiyab, manúic íbar beça par. Manúic íbattú ar honó tension nái, honó perecani nái. E ayat ibá, ayat ibá zettót mazé telawot goijjé, uggúa bóle nojuwan fua hoiyé de, 15 bosóijja, zibár baf mori giyé goi, bafe de asé bicí bicí mal ókkol mirasor mazé cúri giyé goi. Fua híbaye hoódde, hozorot, wakei muúmen ókkolor janat de mal loiyaré Allaye jonnot loi besa kina gorí félaiye. Janat de mal zodi Allaré didde óile wakei Allaye jonnot dibo? Íbaye hoódde, hañ, zorur dibo Allah taalaye. Allaré zodi nizor janat de mal de félaiye de óile tuáñra, Allaye jonnot hámoka hámoka dibo, yokinan dibo. Yián Allah pakor wada. ومن أصدق من الله قيلا. Allattún aró hók hotá hoiya honnúa asé? ومن أوفى بعهده من الله. Allattún aró wadaré fura goríya zat honnúa asé. Yián hók wada. Hén hoiyóre ar fua íbaye bóle nizolla uggúa, nizolla de asé hátiyar loiyé, nizolla uggúa sóbari loiyé. Yar bade taráttu mulke Cámottún za foribó de Rumor mazé. Za derá mani sóforor zedún taráttur zorurotor ciz ókkol laibo, hána fina, rogara, hoór suwor, ín bóle loiyé. Ín alok gorí loiyóre bakigín bóle de felaiyé. Ín Allar rastar mazé beggún sódka. Mal bicí accíl bafottún, mirasor mazé faiyé, beggún Allar rastar mazé sódka gorí de felaiyé, bos nizor zorurotolla, jehadolla, zedún cizor zorurot accíl hín rakí di. Rakí di baade bóle ítara niyoli giyé goi, Rumor mazé bóle foóñiccé goi, yáñt ókke. Te foóñiccé goi de héçe, ehón honnúa hoóikka zar, honnúa homboli zar, ata fata nái, zobordos larái, bicí gúmsanor larái soler. Te héçe bóle jowan fua, 15 bosóijja fua ibá bóle gúrar uore sówar. Hodún manúic áñçe dúa, rastar uzu no deké, tarár fikír loiyaré áñçe dúa. Tará uggúa alok mikká ma súcor mazé fori zagói. Héndilla mikká ma fua ibá, ete sówarir uore sówar óiye diri fua ibár zubanor mazé bóle uggúa lofzó. Wa shawqa lil ainal mardiya, wa shawqa lil ainal mardiya. E hoói hoói fua ibáye gúrar uore ete sówar óiye iín foolor dhoilla mikká ma giyé goi. Maincé dekíyore hoódde hoódde fua ibá ki fool óiye né ki, ki kúabot foijjé né ki fua ibá engla goré. Engori gori, engori gori hoçé aigiyé goi. Cék Abdul Wahid bin Ziyad rahmatullah alaih zibá boro lidar accíl, íbar hañsé aiccé, maincé hoódde hozorot fua ibá fool ói giyé goi. Zetó mani híyan mazé foóñiccé goi, ibáye hoódde hozorot, beça ki óiye tottún? Ki demak mazé ki ocúd óiye né ki? Fuaye hoódde no hozorot, mani endilla endilla mosala. Fua ibáye bóle, e cokkoror mazé bóle ekkana gorí, fua ibáttu ekkana gorí gúm aiccé. Gúmor mazé bóle kúabor mazé dekédde hondilla, uggúa manúic aiyóre hoódde, hoódde, "Beta, aja, main tujhe aine morziya ke paas le jaunga." Aine morziya óile jonnotor uggúa barik húr. Íbar sombonde hádisor mazé aiccé dé, jonnotor mazé aam húr ókkol tó asé. Héçe bútore uggúa barik húr asé dé, íbar nam óile húre aine morziya. Híbar bóle dhendha hoittó hoittó razar hádem táke, bandha hoittó hoittó razar hádem táke. 1,40,000 hádem ókkolor mazé bóle híba áñçi bóle. Ete aam jonnotor húr ókkol ziín asé hín endilla húr dé. Agar wo murda se baat kare to murda bhi zinda ho jayega. Endilla húr dé hín jonnotor húr. Mora maincólla hotá hoilé bóle mora manúic uddú ziyanda ói zaibo. Jonnotor aam húr ekkini gorí sét felaile fura duniyar sair bákor tin bák nuna faní sáf gorí miçi ói zaibo. Aam húr ókkol ziín asé hínor ekkán zodi dupatta ekkán gorí duniyar mazé lotkai dile fura beliyan bóle andár ói zaibo goi fura duniya. Híyanor foór zori alok kisimor bóle cúndor ói zaibo. Alok kisimor nurani foór ói zaibo. Te hín tó aam húr ókkolor hotá. Héçe bútore zibá aine morziya asé íba, uínottún aró házar házar lakkó gunná cúndor, kúbsurot, dizain wala. Toi ibáre bóle hoódde, "Ai, toré aine morziyar héçe loi zaiyum." Héen hoói, ín kúabor mamala, sekendor bútore bóle ek bagizar mazé zaiyóre foóñiccé goi. Bagiza íbar mazé bóle ekkán nahár asé, fanír nahár. Faní bóle bicí sáf, cáffaf, bicí foriskar. Jonnotor mazé sairgán nahár asé zuwa. Hé babote uggúa Kuranor ayat, 26 farar mazé. To Allah taala formadde, "Masalul jannatil-lati u'idal muttaqun." Ói jonnotor mesal, ze jonnot Allah taalaye muttaki ókkolore dibo buli hoiye. Muttaki mani zara duniyar mazé forhézgarir sáte sole, basiyóre sole, sai sitiyóre sole, ehtiyator sáte sole, muttaki, Allaré dhorai dhoraiyóre sole. Héndilla maincóre ze jonnot dibo buli Allaye wada goijje, jonnot hínor mesal bóle, jonnot hínor mazé sairgán nahár asé. Fiha anharun min ma'in ghairi asin. Zere fanír nahár asé, faní hín bóle ki no óibo, honódin hóraf no óibo. Duniyar faní ki asé? Góror mazé rakíle, motkar mazé rakíle, 2 din, 3 din, 4 din óile ki ói zagói? Fuke dóri zagói, bac uri zagói, hóraf ói zagói. Mogor akérator faní ki no óibo? Kuçur kuçur bosór táile ki no óibo ze? Hóraf no óibo ze. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muh. Héçe dudor nahár asé. Dud bóle hín ki no, hóraf no. Duniyar dud ki asé? 24 gónta guzori giyói, toóno dudin ki ói zaibo? Bac ói zaibo, háibar laek no táibo. Kintu akérator dud hín ki no óibo? Hóraf no óibo ze honódin. Khamrun lazzatin lish-sharibin. 3 lomboror mazé córabor nahár. Ze córab bát fosá loiyaré banai de no ze. Ze córab Allah taalaye nizor kudurotor háte banai de ze. Duniyar córab háile zendilla matár mazé futur aiyé, لا يصدعون عنها ولا ينزفون. Matár mazé futor no aibó. Tuñí sodor bodor no goríba, duniyar córaf háile giya, cúana cúana gorar sakki asé de, híinore fakkun biça hoi dile hái fele. Mogor ahérator ín ki no óibo ze, endilla no óibo, demakor mazé futur no óibo, cokkor no óibo, tuñí fool no óiba. Hotá buzó né, tuáñr zemak sóiyi salamot táibo. أنهار من عسل مصفى, sair lombor mazé modur nahar. Saf, caffaf, foriskar modur nahar. E sairgán nahar jonnotor mazé asé, e muttaki ókkolore Allah dibo buli wada goijjé. Tó fua ibáre uggwá maincé aiyóre loi zar, foila cúrur mazé fanir nahar óiye, mane ki bagiza asé, ete nahar ekkán asé, naharor bóle dhake dhake bóle, endilla hodún maiyafuain asé de, fua ibáye karguzari de, endilla cúndor maiyafuain zibonor mazé honódin no dekó. Héndilla cúndor maiyafuain ókkol zettót mazé añára zai de dekí, maiyafuain de bóle hoódde, hoódde, ainaye mor ziyar hoódde cóhar aiyér. مرحبا بزوج العيناء. Marhaban, itará bóle kúcxobori der. Mani, ainaye mor ziyar cóharolla kiyó kúcxobori ók. Yar bade zaiyóre fúañcco goi. Fua ibáye zaiyóre fusár gorédde. أيتكم العيناء, tuáñrar bútore ainaye mor ziya honnúa? Ite táikke de ainaye mor ziya eçé bútore. Itará hoódde, نحن خدم لها, hoódde añára ainaye mor ziyar hádem. تقدم, tuáñra age zo, ainaye mor ziya age lok faiba. Yar bade zaiyóre dudor naharor híyan mazé giyé, saádde bóle híyan mazé, dudor naharor híyan mazé hodún maiyafuain dekké, endilla cúndor maiyafuain, ziín foila dinottú aró bout guna beci cúndor. Tó hítara, ite táikke de ainaye mor ziyare zaiyóre fusár goijjé, tuáñrar bútore aina honnúa? Itará hoódde, نحن خدم لها, añárar bútore ainaye mor ziya nái, añára ainaye mor ziyar hádem. Yar bade age giyé, age zaiyóre saádde córabor naharor mazé fúañcco goi. Córabor naharor dhake en hodún maiyafuain asé, ziín foila dekké de híinottú aró beci cúndor. Endilla cúndor ruiye zominor mazé Allah taala insánor bútore foida no goré. Endilla cúndor. Tó dekí bade, ite buijjé de mane ainaye mor ziya eçé falla. Fusár goijjé, tuáñrar bútore ainaye mor ziya honnúa? Itará juab dede, نحن خدم لها, añára óilde ainaye mor ziyar hádem. Tuáñra age zo. Age hoddúr giyé saádde, ó modur naharor mazé zaiyóre fúañcco goi. Modur naharor mazé bóle sairó dhakóttu hodún maiyafuain asé. En cúndor, en cúndor, ite hoódde mui maiyafuain ín dekíyóre, yar age tin zagar mazé dekkóm de maiyafuain ínore mui foórai felaiyum. Ín héntu endilla cúndor maiyafuain ókkol. Zaiyóre fusár goijjóm, أيتكم العيناء, tuáñrar bútore aina honnúa? Itará hoódde, نحن خدم لها, añára ainaye mor ziya no, añára hádem. Ainaye mor ziya age. Itará bóle age giyé saádde bóle, ekkán de asé mutuliyaré banai de endilla bóle ekkán de asé mani góri riya. Tó ei góri anor mazé bóle saádde uggwá geçor mazé hádem asé. Bútore de asé ainaye mor ziya táibo diya. Tó hádem íba endilla cúndor de, endilla cúndor de. Fua ibáye hoódde, yar agottú mui fanir naharot, dudor naharot, córabor naharot, modur naharor mazé zedún, ze maiyafuaingín dekkóm, híinottú aró beci cúndor geçor mazé asé de maiyafua íba. Mui zehón zomódde dekké maiyafua íba bútore bóle engori hát diyóre ainaye mor ziyaré hoódde, ainaye mor ziya, آپ کا شوہر آ رہا ہے. Héen hoiyóre bóle ubar agottú kúcxobori di. Yar bade ite táikke de, íba ainaye mor ziya falla. Hoódde ainaye mor ziya ttu né, hoódde ainaye mor ziya ain no, ainaye mor ziya óilde bútore. Yar bade ite bóle bútore goille. Saádde bóle ekkán de asé mani falong, cúna adde candi loiyaré banai de endilla falong, héçe oinno de asé juhárat loiyaré de asé murassa goijjé, mulamma goijjé, beci cúndor endilla ekkán falongor mazé bóle uggwá maiyafua. Allah taala e duniyar mazé endilla maiyafuain no bana, endilla cúndor, endilla cúndor. Ite dekíyóre bóle akika ite acanok. Bihút mikkám ói giyé goi, fool mikkám óiyore zaiyóre bóle maiyafualloi muanaka goittó saikké. Muanaka zehón goittó saikké, maiyafuaye bóle toratori hoódde, aijjó tui molloi aré muanaka goríbar thaim no aiyér. Ín de kúabor de kedde mamala. Tor bútore aijjó duniyar háyat ki asé? Baki asé. 15 bosóijja fua. Dina din bol boro ruza rakíto, fua íbaye raitiya tahajjud nomaz forito, hédmot gorito itarar, aró jihador moidanor mazé jihad gorér. Tó baade itarar hédmot gorito, tó fua íbaye ruza yó raikké. Tó fua íbare bóle ainaye mor ziya hoódde, aijjó tor gaar mazé hoódde duniyar háyat baki asé, aijjó muanaka goríbar thaim no aiyé, hoódde aziya tui cóhid ói zabi goi, tui eftari goríbi de aziya mor fúañti. Eftari goríbi de mor fúañti, héen hoiyé de hétunor mazé bóle ite ki ói giyé? Gúmottú tam fai giyé goi. Tó tam fai ezon ite fool ói giyé goi. وشوقا للعيناء مرزية، وشوقا للعيناء مرزية. Cék Abdul Wahid bin Ziyad rahmatullah alaihir hoódde, hozorot, mottú duniyar moza toza iín fura hótom ói giyé goi, mottú duniyar ar gom no lager. Ainaye mor ziyar cóuk mor dilor mazé lagi giyé goi. Eén hoiyóre itará hotábattára hoór, iín haré karguzari diyé de, jomator zimmadarore karguzari diyé de, komandarore karguzari diyé de. Karguzari furaiyé de hétunor mazé bóle ducmon ókkolor uggwá dhái aiyóre foóñiccé goi. Itará bóle ei tunor mazé ducmon ókkole aró mukabela gorá cúru. Goittí, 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 Cék Abdul Wahid bin Ziyad rahmatullah alaih formadde, mui goni goni saiyum de fua íbaye ekzon, duizon, tinzon, ene nozon foijjonto kaferoré haiththé. Haçi baade 10 lombor mazé fua íba ki ói giyé? Cóhid ói giyé goi. Mui zaire somodde fua íba fúnor mazé lobode asé thul ói giyé goi. Tó bái dustó buzurgó, hé hísabe Allah pak tabaraka wa taala ye añárar janat de añárar maloré jannator bodolar mazé kini loi félaiye. Añára zodi besa kena iyanor mazé zodi labbaik hoódde óile, añára nizor janat de nizor mal dibolla toiyar ódde óile, añára jannat azuar de acá gorí fari de. Añára zodi Allalla, Allar dinolla, Allaré don mani, añára hono direct Allaré di no farir, Allaré don mani Allar dinolla don. Kolimaré bulon goríbolla don, dinoré forcar goríbolla don, dinoré duniyar mazé zinda goríbolla don, din iyanoré gair ókkolottún hefazot de basaibólla buli nizor janat de nizor maloré don. Yián óile Allalla don, yián óile Allalla iyaré besa kina gorón zo. Tó añára yar age fúnile fúnni, no fúnile no fúni. Allah taala ye añárare Kuranor zoriya hóbor diyé de ki, ó mumin ókkol, mui tuáñrar janat de maloré mui kini loi félaiyum jonnotor bodolar mazé. Bái dustó buzurgó, Allah taala ye besa kina goijjé de, besa kina iyanor mazé onora Allalla iyaré besa kina goijjó né ze? Besa kina iyanor mazé onora labbaik hoó né ze? Allah ye añáralloi besa kina goijjé, jonnot dibo hoiyaré añárar janat de maloré. Añára no hoói de óile, aziya ekrar gorí félai, ei Allah, tui añáralloi iyaré zekkán besa kina goijjós, besa kina iyanor mazé añára onolloi iyaré razi kúci. Allah taala ye lastottú zaiyóre hoiyé, óde tuáñrar besa kina iyanor mazé tuáñra kúci mano, eno hoiyé. Allah pak tabaraka wa taala morad onorare fura ummote muslima beggúnoré nizor janat de maloré jonnotor bodolar mazé Allah pak tabaraka wa taalare dibolla, Allar dinolla, Allar rastalla dibolla, Allah beggúnoré toufik enayet goruk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.